Anya laki din! Umay ka man dito, Jure. Apay man ang nanang. Bagkat man dito ita mapantagla ko. Da kayon ati mangbagkat nanang. Anya lakit din. Sagay sa ta iti bagkatan. Nadagsan no siyak amin ti mangbagkat. Syakmat aka na yun ti pagbagbagkatan nyo nanang. Imbaglakan ka ata, kasta unay alukmag mo. Ti man kinalumag kon tinakita yo. Ibagbagak laang mo ti agpaiso, anak ko. Isu addi kag sadsadot. Malaki day, bagkata mo, ti awit mo. Tabagkatak mo, ti awit ko. Talo tayo nga rod ko mga agbagkat Tapno adamot aramidan ni manang ay bure. Isa ti mabate nga aglutaw. Ngayon bagnagsapan, ading Jory. Ay, kastamot ka, manong Jake. Anya ka diti masapul mo, manong. Ada ka din ni Ivory. Ay, adda manong. Ngam aglablaba iti uniform na. Siya ka nalpasa ko na naglaba. Kasta ka di. Umay ko kumapasyaran ni manang mo. Adawit ko at chocolate para kinkwana. Ay, saan amang mga ni manang ay buri iti chocolate? Ay, kukwaklatadaytan manong. Ha? Ay, kuha, ginatang ko nga para kinkwana da ito eh. Kinunakmat, asan na akayat dayta. Ay, kukwaklatan. Kan syaklatan ti kasarsarita, manong. Sige nga rod, ading. Si kapay lang ti kasarita, ta urayak ni manang mo nga Ivory. Nabayagan ka na gururay, Jake? Okay lang. Tinapatag na uray ka. Ada ngamin kat kung ibagaking ka. May papan ka di iti assignment tayo? Saan? May papan iti marikiriknaking ka. Madlaw na bannog ka naglaba Eksakto ko mati chocolate aginatang ko aparaking ka, meriendam. Ngam inibos mo't ni ading mo. Inted mo siguro kan kwa na iso nga inibos nan. Yak kumakayat nga ito, ngam magpilit may. Saan mo mutla ka no akayat? Talaga nga impakat naman nun ati kinarawot na. Pasensya amla ko man ti kabsat ko. Kas dyan na day dyan o da makita na amakan. Urahin nak dito mapanak dito store. Gumatak iti soft drinks kan tinapay a meriendam. Saanin, Jake? Saan kan nga aggastos? Ang mga no allowance mo ti gastos mo. Mabalintamot nga agtungtung latan nga awan merienda. At damit kwarta. Saan ko nga allowance ti gastusak? Napanak nakibunag iti hollow blocks. Kasta ka di? Wen, iso nga urahin na ka. Nagswerte talaga ni manang ay bure. Tunggal adda umay agpasyar. Iso akanayon ti umay da pasyaran. Kas ita. Inggatangan pa'y ni manong Jake iti soft drinks na kan tinapay. Idinto asyak. No saan ko pa'y apinilit nga inala ti chocolate itay. Di na pa'y itid kanyak. No apay mo't asaan akas ka ni manang Ivory ti kinapintas ko. Anya lakit din aya ti kastoy alang. Nanang, adaman damag kada kayo. Anya day ta anak ko. Apay asaan akas ka ni manang Ivory ti kinapintas ko. Anya mo tanday ta sa lutsud mo. Kad napintas ka mat. Isu na laang ta naglukmag ka ngamin. Agdayet ka ngamin tapno pumintas ka mat. Naglaing kanto mga min amang ilaban. Kasanong agdayet ak nanang. Mangilaban ti mang parparag sa kanyak. Saan mo't laang nga nasalon at ti tao no nalabos ti kinalukmag na. Diyan mo nanang. No apay mo ngamin anagimas ti mangan. No kayat mo ti pumintas, sursurwam ti agpakutong, anya laki din. Padasag nanang no kabaala.
Umay ka man dito Jure. Apay, tatang. Mapanbualaan di sa bahay di tuktok ti bantay anabatik. Tasan ko ang maawit amin. Anyamat ten tatang. Syakmanan ti baon niyo. Ni manang Ivory mat kuma ati baon niyo asumang ati jabantay. Mapan kakit din. Tapno ma-exercise mo dito nagdakkel abagim. Anya laki din datoy. Kaputadakkel ti bagi kaon syak akanayo nan ti baonan niyaw. Apay, saan ka maarsan iti kapsat mo? Nagbasit ti bagina. Basol nan ano apay abasitikan kanan na. Isu ti baon niyo kumamat tatang. Mapan kakit din. May sabulig di awitam. Saan na balay tanaloom de jay? Naluom tatang. Kita am taalis to ka numakan di saritado. Nagbayag kayo mga min amang ibaga na loom gayam. Sige tatang, mapanakaon. Adto yun ti saba tatang. Una yun anak ko. Kinan mo matan ti kagudwa bulig asaba. Ay, makabanog nga tati sumang at ijabantay tatang. Una kan. Tsak tupay kabaalan akanan ti kagudwa bulig. Si kantulakid di ababae. Sa anak tupay anapsog tatang. Mabisinak pay. Sige, panawan kayo pay tamapanak iji kusina. Mapana mangilaban. Anyan. Apel si kati sumangsango. Ni manang mo ti kasapulak. Si kamot manong. Mangpabain kamot. Apay, maday no sumango ket kabsat kumot ni manang Ivory. Isu ti ba? Isu ti kasapulak? Adapay nga rod aramidon na manaw. Alangar. Urayag ni manang mo. Uray saan ka na sumango? Okay aklaan. Urayag latan ni manang mo. Pumanaw kan? Ay, anya ngay day ta nakakarton nga awit mo manaw. Kik da ito para kin ni manang mo. Mabalin ka diti dumawat manaw. Ay sus. Dumawat kanton akin ni manang mo. Apaman ama itod ko kin na. Ay, kakanakon ati para kanyak manaw. Ay unay kan jure. Awan ka diti panagbayin mo. Kas kalag bibisin ma. Urayim ang itod ko iti kabsat mo. Saan kat akas-takas lamabisbisinan ka kung nagdakil mo tabagim? Anya? Ala. Panawan nakman dito. Anya laki din. Pasensya ka na. Napabainak ti kabsat mo itay. Ha? Taapay man. Kasano? Nagalas ti kasya yung ugali na. Saan mo tin nga ubing? Balasangin. Iso nagalas ti kasya yung ugali na. Anyaman nga minan ti inaramid na. Saan mo ta para kinukuha na ito cake? Ngam kayat na, iso ti umuna. Kinunak lang arudan at dumawat tukin ka, ngam ipilit na kit din. Ala, siyak tulatan ti makisaw kan ko na. Amo ka na sakit tinakam na kanyak, gapuy tinaibaga. Pasensya ka na kuman iti kabsat ko ayolo. Ngam saan mo kumalatan a papabainan. Yak laheng kayat ama iruwam na ti kasya nga ugali na. Gaputan na galas, aslag bibisi na kanayon, nagdakkel mo ti bagina. Kinasaumlatan ko man ay tinasayaat tapno sana nagsakit tinakam na. Kinasaok mo, ngam ipilit na kami di kayat na. Iso day jay, nakapagsahuak iti san anasayaat. Adto yung tikay umay muramananan. Saanon? Kukamlatan. Gapo iti dayta kay napabay nanak. Saan mo nga min arwamon ti agdawdawa ta nakababain? Urayim ang nga itadda. Ikan kamutlaeng kadagiti itadda kanyak. Saan kumot abukbukudan? Saan ka nga min ang makaururay? Basta, kaya't kunti matay, gapo iti panakaibabain ko. Ay na, saan ka man nga agsasaw iti kasta? Sana nasaya at ti kasta ngay bagbagam. Basta, kaya't kunti matay.
Nanang, sa dino ti ani Jory, kadwaandak man nga agbantay kan kwa na. Kinunanang agpakamatay ka no itay, gapo iti panakaibabain na. Apay, asino tinagpabaen? Ni ulo ananang, kasano ipilit na ka ng tikik nga itid kanyak ni ulo. Ay mangibabay na talaga na itakabsat mo. Madanaganak nanang, ang mga no aramidin na timbaga nang agpakamatay. Ay na, saan na nga aramidin da ita? Kat no aday di kusina mangil kilaban. Anya? Ay saan ka madanagan ta saan na maaramid ti agpakamatay? Kano mangilaban ti pagragsakan na? Kasano nga ta matulungan tayo nga agpakutong ni Jory nanang? Si kaman ti mga lokoy kan kwa na, tanusyak, sanak mo adanggan. Madanaganakan ka, sapsapulan ka, kunaklakit din no aramidam ti imbagam, gumadda ka madgam dito kusina mangil kilaban. Kasla pagayat mo pa'y nga ramidag timbagak. Apay kumapagayat ko ngay, di pa'y awan ti kabsat kon. Anya ti amok ngay no kayat mo amapukaw akon. Saan ko kayat amapukaw ka? Ti kayat ko kat kumutong ka. Diyak karod ka ba alan? Marigata nak. Ang kayat kukuma. Panunot mo lang dayta marigatan ka. No kayat mo, tulungan ka. Ah, kasanaw? Simple laang, surutam amin nga ibaga. Daytoy laang manon ti kanak. No kasano ka ado ti kanak, isumat ti kanam tapno kumutong ka. Manon nga aldaw, akastoy laang kabasit ti kanak. Kan awan pa yun mabatbati nga inapoy akilabanag. Wan ata kontrolado ti ilutluto ni nanang, tapno awan mabati nga inapoy. Ay, wanang agkakapsuta kon. Uray ata saan kamot amatay, kita man kanyak abasit ti kankanan na. Aging ga itakot si Bibi agak pay laang man. Kumot-kutong ni Jory ah. Gapot atong tungpalan na amin nga ibagak. Agminarin ti kinapindas na. Nagmayatin ti bagina. Ado nga tanti ag gusto kan kwa na. Nga mabain da pay laang ang agaram. Gaputa dagiti ag gusto kan kwa na ita, iso dagiti ag uyaw kan kwa na idi. Kasta ka day. Wan! Ti may papan ka dataman ti pagsaritaan ta. Kayat ko ti agyaman nga men. Kamudyanan na. Siyak ti sinong bata. Uray sinungbatan kan Jake. Ti panagadaltan at ako mat ipang pangruna ta. Amok day ta Ivory. Iso asaan ka madanagan. Adapay aramidan ni Manang Ivory. Iso nga urayam latan. Saan ani Ivory ti ka sa pulak? Asino? Saan mo nga ibaga ni nanang ko? Sigamot, tilay bagbag. Apay kumaan ni nanang mo ay. Sika, ti kahit ko makasarita. Taapay mat. Idi, saan nakakayat sumangukan ka? Saan itan? Oh, atoy. Cake para keng ka. Dakil na ito cake. Iso asumango kan kanyak tag sarita ta. Diyak kayat tikik. Lumukmagak laang dita. Kan diyak kayat ti sumangukan ka. Adapay aramidak manong yulo. Sige ka din ading Jory. Kayat ka makasarsarita. Awan ka di ti babain mo. Ah. Saan ka di akinunak, asan ko akayat. Iso ano awanan ti ibagam, pumanaw kan. Nay, apay nga pabainan nakmatan. Saan ka di nga isumat ti inaramid mo kanyak ide. Anya ti kayat mo nga ramidak ita.
Sangwon ka na sayaat, idin to a pinasaktan nak ide. Pakawanan na ko ma, Jure. Mabalin ang mapakawan ka manong yulo. Ngam no da sa bali pa'y nga intensyon mo kanyak. Suri laangan. Ngam saan ka akursunada. Anya lakit din. Anya? Makidam, adon ti agaram kan kagaputakim mutong kan. Wan nga rod manang. Kaya't agyaman ak iti tulong mo No saan agapukin ka, saan ak kumakimot tong. Maragsakanak para kan ka, Jory. Kat sapay la kuma, ta saan kan nga agsubli iti kinalaing mo nga agkilaban. Namnamaam day tama nang. Mapagayam, ditan tinagpatinggaan ti may sapay a parang, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni Miss Grace. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.